dan de saladak nang litum pini ke wang pen nang litum ladak on sid ladak ensil mat dak umrangso gorom pani development ko on sinal litum ke thekang long do development ke la towar bang misen la chorana lo lagen national highway ason por la bang misen an par ke munit tunge duk pik pak lo dake Karbi Anglong ke 90% ke mat plaster body inghan givit da bang ke inglong ajo dake inghan david tu the la da bang ke cek pen par pong chorana ingkok wong wang ing sampik oso maratum hemar lota ing sampik pik ing yin so memi ningkan ko anu ne ilitum ningkan troksi kepra ke thom itum council longlo non anta karbiatum dakta cek arpong pen ahem sai sela la pen mat plaster sai sela duk pik pak khangyang la pen sakurita ve da la pen ke chulong ya phanda ve long le patata long le la hello itum kachini la pen la soteng pulotang te la ke duk pik khangyang la son ada akiduk ke Nagaland talong le Mizoram talong le Meghalaya talong le lo laban Assam Plain District betheta son ke ave itum Karbi atum inglong asotum si dak NC Hill sang bong lapen Karbi Anglong ang bong la son ke du chota na akiduk pangso party no ladak penjong sinang tum haidat pur dak rada phanang tum kopisi ningit kapat thekang po nito man kapat thekang la po hello kedam tangan ke bang National Party pensi ke haidundun ke di la si alang litum ke ahai ko man aphan che pheri po thangda ninggi hai he claim hai he la si alang litum MSC le hai dun sita EM le hai dun sita cheplang dun sita alang litum Karbi atom phan dak long lia patta ke long ye phan ta claim dun thek thedet lo pen sakuri ke long dun ye government sakuri ke long dun ye phan da claim dun thek thedet lo alang litum la si non ke APHLC ke regional party netung ke high command ne phan kachuri dam na lang kachu arju dam na lang hukum ke hang dam na lang puta netung ga avelo netung me thang si netung dake claim debt pola pen non APHLC a candidate high lo pula tang te long lia patta ta me sakori ta me la pen kenang ji an ason ta di nelitung ke claim pi debt po la alang lidak demokrasia teng pen alidar yong si dokok lo pula tang ni tu ke claim joy pick po la pen claim pi debt po la tu ke wrong so tum phan akisung do an setan ni tum ke claim pi debt po dang te pini la dang nang litum labang so mai long don ko anamuluk nang chetong don do don pharoi si amuni ke bang pharoi ni bak do lo pini je tong tan ne sanang litum la non ke bang ji lang MP election non Karbi Anglong long la pen NCL tam non MP election tam te bokhet lo la sila bang so MP election aphan tam nang litum ko an nang litum ning ka che thedo MP election ta nilitum kachinia teng ben kaching kia teng ke nilitum ta chingki bom lo di masa ake hai tum men ta chingki bom lo akapre ake tum men ta chingki bom lo alang litum anta APHLC fansi nang rab dunji pusi alang litum anta kipu oh tante pini nang litum ladak labangso amai APHLC Karbi Anglong penang tang tam non nang litum dak wang thujui lo la si non dak tak me nang litum NC Hill long tam dak gorom pani long tam nang litum dak candidate doi koklo la sinang litum la dak koan ning che thedo non nang litum la so non la dak election aphan ne litum ning je thega po hello APHLC ke kachini pensi kame claim masi fere redet ke di la si ne litum ke bang phan ka chiki ji ya thai ta ve ka chiki dam nang hi ta kali ni to mang chiki ke lo ni tu lo phan la pen arnam phan si chiki chot ka fere ke lo phan la pen arnam phan hello arona phan la pen arnam phan hello ka fere la ma si nili tu ma bangke dake ning theklong lo umrong so bag gorom pani pusi pu he ho gorom pani 17 gorom pani a constituency MSC a constituency dak NC Hills district council autonomous council along lageni tum election ke highway po APHLC Romesh Kathar putapu Osterson Kathar putapu nili tum candidate lo alang li ke highway po pusin dum chini lo pini ke kia sikki ho sikki langso polling station along si meeting ke do pini bang pharohini bak che tong lo munit la penili tum la son dak taksi along a prekta meeting do dam jila munit tum ka do eta nang che kroidun et